Хастар та пуҫаруллӑ ҫамрӑксене Молгород форум пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Кӑҫал вӑл Муркаш районӗнчи Солнышко лагерьте иртет. Республикӑри районсемпе хуласенчен, ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсенчен 500 ытла ҫын ҫитнӗ унта. Яш-кӗрӗм ҫак ӗҫ-пуҫа мӗн тӗллевпе хутшӑнни пирки сюжетра. Ҫӗнелнӗ форум тесе палӑртрӗҫ унта хутшӑнакан ҫамрӑксемпе хӑнасем. Вӗренӳ программи нихҫанхинчен пуян. Паллӑ ҫынсемпе тӗлпулусем, ӑсталӑх сехечӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Пурӗ ҫичӗ лапам йӗркеленӗ. Вӗсенче бизнес, туризмпа экологи, ӗҫлекен ҫамрӑксен, шкулти хӑйтытӑмлӑх, культура тата пултарулӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе яваҫҫӗ. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх – слет ҫулла палаткӑсенче мар, кӗркунне пӳлӗмре иртет. Ҫакӑ яш-кӗрӗме форум ӗҫ-пуҫне ытларах тимлӗх уйӑрма май парать. Регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев та Молгород чи ӑнӑҫлӑ вӗренӳ проекчӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ҫамрӑксен нумай ыйтӑвне уҫӑмлатрӗ вӑл. Республика пуласлӑхӗ ҫулсем, шкулсем тӑвасси, транспорт куҫӑмӗ, аслӑ тата профессиллӗ вӑтам пӗлӳ парассинчи улшӑнусем кӑсӑклантарчӗҫ вӗсене. Форума 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ ҫӗнӗ ачасемпе паллашас шухӑш тытрӑм кунта. Спикерсемпе тӗл пулма шутлап, ҫӗнӗ ӑс илме палӑртап. Эпӗ кун пек форумсенче пӗрремӗш хут кӑна мар, анчах та Ҫакӑн пек Пӗтӗм Чӑваш Республикинче иртекен форумра пӗрремӗш хут делегаци ертӳҫи пулса килтӗм. Проектсем пирки кунта питӗ нумай паллаштарчӗҫ пире, каларӗҫ. Эпӗ хам та проект ҫырма шутлатӑп, ӑнӑҫлӑ пуласса шанатӑп. Ӑнӑҫлӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме ҫамрӑксене грант параҫҫӗ. Предпринимательсем, влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем вара сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Вӗсем форум эксперчӗсем. Ҫамрӑксен хулине тӑватӑ кунлӑха йӗркеленӗ. Килӗсене яш-кӗрӗм ыран саланӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Нагоркин, Дмитрий Макаров.